Ya papayeni yine de kullan. Seni şimdi ağlatabilirim. Bana inanmıyor musun? Hadi gel kanıtlayayım. 3 kez göz kırp. Ve şimdi gözünü kırpmadan like at. Aynı zamanda da abone ol. Bu noktaya bakıp videonun sonuna kadar göz kırpma. Çok iyi gidiyorsun. Devam et. Neredeyse bitti. Ne kadar çok alıştırma yaparsan o kadar kolay olur. Eğer ağladıysanız yorum yapın. Seni şimdi ağlatabilirim. Bana inanmıyor musun? Hadi gel kanıtlayayım.